Радио, телеуынынад ӕмӕ кино. Ӕртӕ юбилейы бӕрӕг кӕны паддзахадон телерадиокомпани «Алани». 60 азы дӕргъы фӕлтӕрдджын ӕмӕ дӕсны специалисттӕ информацион ӕмӕ тематикон равдыстытӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ӕвдисынц республикӕйы цӕрджытӕн. Уӕдӕ цал ӕмӕ цал кинонывы ист ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны киностудийы фӕндзай фондз азмӕ. Радиойы истори та у ӕппӕтӕй рагондӕр, ӕххӕст ыл кӕны 90 азы. Хуасдзауты Алинӕ уыд уазӕгуаты юбиляртӕм ӕмӕ йын ныхасы бар. Ӕрцыд Иры зӕххыл рӕсугъд бӕрӕгбон. Радио бӕрӕг кӕны йӕ 90 азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телеуынынад йӕ 30 азы. 90 азы Аланийы радио Ирыстоны цӕрджыты зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг ӕмӕ ахсджиагдӕр хабӕрттимӕ. Уӕдмӕ дзы зӕлыдысты номдзыд дикторты хъӕлӕстӕ. Телеуынынады фӕзынды размӕ ӕппӕт информаци дӕр адӕм зыдтой радиойы руаджы. Йӕ ахадындзинад абон дӕр нӕ сӕфы. Дзуры Дзӕуджыхъӕу, кусы Цӕгат Ирыстоны радио. Доброе утро, друзья! Работает радио Северная Осетия. В студии Зарина Черчесова. И в этом часе, как всегда, выпуск новостей на осетинском и русском языках. Аланийы радиойы эфиры канд хабӕрттӕ фехъусӕн нӕй, музыкалон ӕмӕ ирхӕфсӕн программӕтӕ, социалон темӕтыл ныхас, аналитикӕ. Юбилейы фӕдыл та райсомӕй радиойы райдыдта егъау марафон. Комкоммӕ эфиры дзы архайдтой телерадиокомпанийы раздӕры ӕмӕ абоны кусджытӕ, программӕты уазджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ. Абон телерадиокомпани Аланийы кусы, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл профессионалтӕ, куыд радиойы, афтӕ телеуынынады дӕр. Алания FM-ы уылӕнтыл кусгӕ адӕймаг кӕдфӕнды дӕр ӕмбары, радиойӕн йӕ тых ӕмӕ йӕ хъомыс цас у. Уымӕн ӕмӕ нын фадат вӕййы зӕххы къорийы цы ирон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонмӕ дзырды фарн хӕссын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиойы кой куы кӕнӕм, уӕд та зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дӕсгай азты дӕргъы Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, стӕй уыимӕ Цӕгат Ирыстоны журналистты цӕдисы уӕнгтӕ, дӕсныйады ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ чи схызтис, ӕппӕт уыцы адӕм тырныдтой ӕмӕ йын бындур сӕвӕрдтой. Уӕдӕ радиойы хӕзнадонмӕ хаст чи рцыдис, уыцы ӕрмӕджытӕ сӕ фӕрцы нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ сты зӕрингуырдау кӕуыл бакуыстой ӕмӕ нӕ дзыллӕйы стыр хӕзнадонмӕ хаст чи ӕрцыдис, уыдон. Ныр та Аланийы радиойы уылӕнтӕм байхъусын у ӕнцондӕр. Юбилейы фӕдыл бацӕттӕ кодтой радиомыхъусджытӕн лӕвар. Фӕзынд мобилон уӕлӕфтуан. Йӕ фӕрцы равзарӕн уыдзӕн дыууӕ уылӕны. Хъуыддаг сарӕзтой ПТРК-йы генералон директоры хӕдивӕг Рифат Сабитовы хъӕппӕрисӕй. Нажимаем на иконку, и у вас появляется два варианта прослушивания. Это Алания FM, которая звучит в реальном времени. Можно слушать все, что происходит в этот момент на канале. И вторая иконка – это Алания Ретро, где можно прослушать любую архивную запись, которые десятилетиями собирались. Йӕ юбилей абон бӕрӕг кӕны телеуынынад дӕр. 60 азы сты эфиры. Цӕгатирыстойнаг студийы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сси адӕмӕн уарзон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Раздӕры хорз традицитӕ дзы дарддӕр хӕццӕ кӕнынц абон дӕр. Тематикон программӕтӕ культурӕ ӕмӕ политикӕ, фӕлӕ каналӕн йӕ артдзӕст у информацион службӕйы хайад. Дыууын цыппар сахаты къуыри авд боны уацхӕсджытӕ, шеф-редактортӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц телевизормӕ кӕсджытӕн ӕвӕстиатӕй ахсджиагдӕр хабӕрттӕ хъусын кӕныныл. С каждым годом работа становится сложнее, работа становится быстрее. Всегда нужно быть на каком-то, на хвосте кометы, так сказать, держаться и пытаться угнаться за новыми новостями, так их подать, чтобы новый зритель их увидел, чтобы новому зрителю они понравились, чтобы он открыл сайт ГТРК Алания и увидел хорошие, качественные, правдивые и интересные новости. Абон телеуынынад ерыс кӕны социалон хызӕгтимӕ. Уым алы хабар дӕр базонӕн ис иу уысммӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ куысты сӕйрагдӕр у ног уавӕртӕн дзуапп дӕттын. К экрану привлечь зрителя уже становится достаточно сложно. Поэтому телевидение ищет новые горизонты. Оно расширяет эти горизонты, оно выходит в новые пространства, осваивает новые площадки. И телевидение настолько все-таки гибкое, что оно с легкостью с этим справляется. Боны дӕргъы ӕртӕ равдысты уырыссагау, иронау ӕмӕ дыгуронау. С информацией к этому часу в эфире программа «Вести Алания». Райсом хорз, зонгӕ кӕнӕм Ирыстоны хабӕрттимӕ. Фӕрнӕйдзаг уотӕ хонӕн уӕ республики хабӕрттӕбӕл рафӕлгӕстмӕ дигоронау. 55 азы ӕххӕст кӕны Цӕгат Кавказы телевизион кинойыл. Студи бирӕ азты дӕргъы уыди сӕйраг. Кинонывты нымӕцмӕ гӕсгӕ йӕ разы уыди ӕрмӕст Лентелефильм. Паддзахадон телерадиокомпанийы ӕвӕрӕнты ис бирӕ аивадон ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Националон фондмӕ бахаудысты Цӕгат Ирыстоны кинематографи, телеуынынад ӕмӕ радиойы историйы хуыздӕр цы уыд, уыдон. Кольцо старого шейха, По следам Карабаира, Сюрприз ӕмӕ бирӕ ӕндӕр адӕмӕн уарзон кинонывтӕ. Сейчас бабахнет! По-настоящему бабахнет! Паддзахадон телерадиокомпани «Аланийӕн» ис хъӕздыг истори ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Разӕй та ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног бӕрзӕндтӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.